Nupi khat in Washington National Presbyterian Church ah i gam President pa kikhop zelna pen hopih hi. Tu ing sang in ah President pa hong kikhawm diam va ci hi. Tua phone a hopih pen in ah hong kikhop ding le kikhop loh ding bel thei keng in, ahi hang President pa hong kikhop loh hangin Jesu hong kikhawm ding hi. Khrist om ding hi, ci-in na dawng hi. Madison Square Garden zong mi tul tampi tak paikhawmte hangin mun siangtho suakta a, kal 12 a beisa in zong mi tampi tak nuntakna kibawl pha khinta hi. Sawltak Lai Siangtho sim ni in ah, Sawltak a lian 11 a neu 26 a tawpna lamah, 26 a tawpna lamah sim ni. Tua munah bang kigelh hiam cih leh, thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun Antiok khua ahi hi. Hih takah a nungzui a cihte pen amah a zuite hi in ah, Paul le Silas te pen hih munah Pasian thu tangko in hun saupi tak om uh hi. Crusade le Pasian nasepna tuamtuamte nei-in mi za tampi takin Jesu muh lawh uh hi. Biakinn a thupi mahmah bawl uh hi. Tua hun lai in ah mipite pen Khrist khat, Khrist a zui, Khristian ci-in ah kisam hi. Khristian cih thu a kizat masak penna kammal hi. Jesu Khrist a zuite. Tuzan in ah tua Khristian nuntak bangin ah koi bangin ah nungta thei ding i hiam cih gen nuam hi ing. Khristian te nuntak zia gen ding hiam? Nunglam in ah numei thu khat za hi ing. Beethoven Sonata na ngai kha hi. Tua khit ciangin ah tua pa banga music siam pen ut ta hi. Music lamah zong bel siamna nei mah hi. Ahi hangin ah kum 20 khit khawng ciangin ah a vengte in ah Beethoven i music te pen susia hi ci zaw lai uh hi. Bang thu piang hiam cih leh, khutme nga teng tawh music tum pen siam mahmah napi, ahi hang kisinna lamsang pen thusim lo kha hi. Mi tampi tak in ah Khristian nuntak banga nuntak pen ut mah hi hang. Khristian hi ding, Khristian nuntak banga nuntak pen, ahi hangin ah Khristian nuntak dan pen kisin ngei lo uh hi. Khristian ahi dingin nang hong kihilh a, Khristian nuntak banga nungta ding nang thu hong kipia hi. Ahi hangin sep ding dan hong kihilh lo ahi na. Nupi khat i thu ka theih khat bang om hiam cih leh, pastor hoih mahmah khat nei uh hi. Ka pastor pa uh pen Pasian nasem thupi mahmah, pastor thupi mahmah hi. Biakinn ah mi khempeuh pen it mahmah in ah, ahi hang bang sem dingin hong deih hiam cih pen thei thei lo hi ung ci hi. Tua ahih manin tuzan in ah Khristian nuntak ding zia bel i vekpi i theih ding deih hi ing. A masa pen in ah bang, Khristian i cih pen bang hiam? Jesu Khrist a zuite i cih bang hiam? Hih a phi a thei bel tam mahmah ni. Khristian gama a piangte pen Khristian hiam aw kici kha pahpah hi. Mi tampi takte in Khristian nu le pa i neih a leh Khristian ahi dingin kingaihsun pah hi hang. Ahi hangin Lai Siangtho in Khristian hihna pen nu le pa pana gamluah theih dingin ah na gen lo hi. Ka taksa le ka sisan le mihing thu cihte hi lo zaw in, Pasian gama lut dingin pen nangma thu bek hi lo, nangma thu bekin lut thei lo hi teh, biakinn ah kikhawm hi teh, citaktakin nungta hi teh, mi a dingin zong etteh tak kha mah ni teh, ahi hang tua in Khristian hong hisak thei nai lo hi. Khristian nuntak zia in zong nungta kha mah ni teh, tua pen Khristian hi taktak nai lo hi. Tuzan in ah American mipi tampi tak Khristian a kisa ahi hang Khristian taktak ahi lo tam mahmah uh hi. A piangthak nai lo, a nuntakna Khrist a nei nai lote hi uh hi. A sih uh hangin van pai lo ding uh hi, hih mite. Khristian i cihte pen Jesu Khrist tawh kizopna thuk mahmah a nei. A nuntakna uh ah Khrist honpa gumpa a a sangte hi zaw uh hi. Amah na san a, amah a dinga nuntakna na ap khit ciangin Khristian in ah ama nuntakna ah khensatna, Jesu tawh kizopna a nei dingin deih a teel khinta. A lungsim sungah Jesu Khrist a sanna Khristian ahi dinga lampi a kisam mahmah tua na nuntakna a piang ngei nai hiam? Na mawhna hangin na kisik hun a piang ngei hiam? Topa, ka mawhnate paisan nuam ing, Khrist pen honpa gumpa in sang nuam ing, na cih ciangin migilo na hih lam nang le nang na kithei hiam? Tua pen a kipatna hi pan hi. Mi tampi tak Khristian hih ding hanciam napi, ahi zongin a lungsim sung uah Khrist a nei lopi hi thei uh hi. Khristian a cihte pen a lungsim sung vuah Khrist teng taktak zaw hi. Khrist pen Honpa Gumpa na sanna ka le Kha Siangtho pen na lungsim sung hong lut pah ding a, nuntakna thak hong pia ding a, Khristian nuntakna a nungta dingin thahatna le vangliatna hong pia ding hi. Kuamah in Khristian nuntak zia pen singlamteh a kilhcip, singlamteh a kilh Jesu a muh masiah un nei thei lo uh hi. Jesu pen singlamteh a si-in ei a dingin a sisan luangin tua pen a ngahte na hi a, na gamtatna na lahkhiat ding kisam hi. Na lungsim sungah aw um ing ci kha mah ni teh, ahi hangin tua pen hoih bek nai lo hi. Na sungtawngin zong sang kha in teh, tua pen hoih bek nai lo hi. Nangmah in ah na deihna thu mah tawh Khrist ka sang hi, ka nuntakna zong ka ap hi na cih ding kisam hi. Ahi hang tua dingin pen a piang ding thu khat om a, a nihna pen na nuntakna ah kilamdanna hong piang ding hi. Lai Siangtho in zong a luite nusia ding, na khempeuh a kibawl pha hi ta hi ci a, na nuntak dan le na gamtat zia ah, Pasian mai-a na gamtat zia, Pasian na it ding hi a, na thukhensatna ah amah pen a masa pen ah na koih ding ahi hi. Nangmah le nangma tunga na gamtat zia, nangmah mah thupi kisa in na duhhop huaihamna, nang lungkimna ding beka na gamtatnate khawlsan ta in, na veng na pamte tunga na gamtat zia zong laih ta in, nang na ki-it mah bangin na vengte zong it ta in. Tua ciangin ah a kilamdanna pen na nuntakna hong piang ta ding hi. A luite nusia in a thak khempeuh nuntakna neih ding hi. Nidang lai-in ah mi khat a thu ka theih khat pen a sakol pen a lahpiansai mai-ah khih pahpah hi. Methodist-te biakinn ah, Methodist-te kikhopna ah Khrist tawh hong kimu in ah, a zing ciangin ah tua khua ah hong pai kik ciangin ah a sakol pen a lahpiansai mai-ah khih nawn loin tua Methodist-te sakol khau khih ta hi. Tua sai neipa hong paikhia in ah, bang thu bang la om hiam? Na sakol pen nidangin ka sai mai-ah khih pahpah a, tuni pen bang hangin biakinn mai-ah khih sese na hiam? Kum 10 sung bang hih bangin a gamta khin a, ci hi. Hong dong hi. Zan nitakin kei piangthak hi veng, ci hi. Khrist neita ka hih manin ah ka sakol khihna a laih ta hi ing, ci hi. Tua bang lian pen i sep ding hi mawk ei. I vante i koihna na leng i laih ding hi ta hi. I nuntakna ah a kilaih, a kilamdang khat muh ding om lo ahi a leh, na lup munah Khristian ka hi takpi hiam ci-in ah nang le nang kidong pha kik in. Na kilamdanna le na kibawlphatna pen Pasian in nangmah ah gahkhia bangmah a muh kei a leh Khristian nei taktak lo hi ing ci-in nang le nang kimuang mawh in. Bang hang hiam cih leh Pasian tate ah pen lamdanna a om pelmawh ding hi. Jesu in zong a gah panin ah i thei ding hi ci mawk hi ven. Bang hiam a gah? A gah bang hiam? Kha Siangtho in ah a gah pen itna, lungdamna, kilemna le thuakna om nawn lohna le a dang tampi tak. Khristian nuntak dan in nungta hiam? Jesu Khrist kiangah na kipia ta hiam? Amah tawh kizopna na nei ta hiam? Na nuntakna le na gamtat zia ah a lamdanna a kipuahpha na neih nai kei a leh Khristian na hi taktak nai kei hi. Kikhemna paradise ah om lai cihna hi teh. Khristian kisa kha ding hi teh, ahi hang na hi kei hi. Khristian in pen a nuntakna Khrist nei a, a nuntakna ah kibawlphatna piang hi. A thumna ah pen Khristiante in ah tona a san ding kisam hi. Jesu in ah mi khatpeuh in kei hong zuih nop a leh ama deih bang gamta loin a singlamteh kisuanin kei hong zui ding hi a ci ve. Tuzan in ah Moscow ah zong khangno tampi takte in ah hih tona na ngah laitak uh ahi hi. Ka theih dan in ah Moscow khua sunga America khangno tampi tak a tengte in ah communism tona pen sang lo hi cih pen ka mu hi. Hih communism in ah khangno tampi takte a dingin ah tona pia hi. Tua mah bangin ah Jesu in zong tona hong pia ahi maw? Hih kong tona, kong sapna pen na san masiah uh leh kei a dingin na nuntak kei uh leh ka nungzuite na hi thei kei uh hi ci-in. Tu laitak Jesu in ah a kisam lo mite nawl khinkhin hi lel hi. A gei-ah mi hong kikaihkhop ziahziah laitakin ah na khawl dih un. Kei hong zui nuamte ama deih bangin gamta nawn lo ding hi a cih ciangin ah mi tawm semsem hi. Mi tawm semsem mawk hi. A deihzah sangin ah mipi a tam lai a leh kei nong zuih nop vua leh singlamteh puak kisam a cih ciangin ah mi tawm semsem hi. Singlamteh lampi kuaman tawn nuam lo uh hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh pen gimna lampi bangin ah tuat kha uh hi. Tua ciangin ah singlamteh pen dan kipiakna a lipkhap huai mahmah hi zel hi. Tua hun lai-in ah Jesu in ah a zui dingin ah no pen gimna thuakna singlamtehte, na sihna ding uh vante le mite i paktat loh na thuak ding uh kisam hi ci hi. Mi tampi takte in tua pen zui ngam lo uh hi. Mi tampi takte pen Khrist adingin ah ding ngam lo uh hi. Mi tampi takin ah Jesu min neih le ama mite hih nading min pen nei ngam lo uh hi. Tuzan in ah kong dong hi. Khristian na hi taktak hiam? Na mawhna kimaisak hi cih kiteltakin na thei ta hiam? Na sih ciangin ah vangam na tung diam? Pasian a mu dingin na kigingkhol ta hiam? Tuzan in ah hong dong kik nuam ing. Khristian taktak na hi hiam? Na kitel hiam? Tuzan in ah keimah le keimah Pasian mu dingin kiginkholhna nei lo ka hi a leh, tua ka kitel masiah hih ka dinna mun panin ah hong kaikhia thei lo ding hi uh teh. Kitelsak in, na nuntakna Jesu kiangah ap inla, amah sang in. Tua pen Khristian na hi. A lungsim sungah Khrist a om a, amah tawh a kituak a, Khrist pen honpa gumpa a a san nak leh, tua pen Khristian hi. Koi bangin ah Khristian bangin nungta ding i hiam cih leh, hai le, kum 14 a beisa hun lai-in ah zi ka nei hi. Kum 2 sung pen ka zi ka ngahna dingin ah nakpitakin ka hanciam hi. Amah ka ngah theihna dingin kum 2 sung pen nakpitakin ah hanciam hi ing. Tua ciangin pastorte mai-ah siangtho kitenna ka nei thei uh hi. Ka zi pen ka it mahmah a, hi mah hi. Ahi hangin kiteng nai lo mawk hi ung. Amah pen itin zong muangin a hoihzia zong ka theihsa mah hi ve aw. Ahi hangin tua teng hang leltakin ah nupa hi thei nai lo hi ung. Pastorte mai-ah dingin hih numei pen nang a taktak ahi dingin na sang hiam? Hong cih ciangin ah ka sang hi ka ci hi. Tua ciangin mi khempeuh mai-ah nupa hi ci-in hong gen, hong kipsak ta uh hi. Mi khempeuh mai-ah, teci pang thei ding mi khempeuh mai-ah Ruth pen ka zi ahi dingin ka sang ta hi. Mihingte in deih i deih nak leh i deih pen nei thei hi hang. Upna bek pen kicing nai lo hi. Sunday ni-a nu le pate gei-a an va nekpih pongmawk bek zong hoih bek nai lo a, it bek zong hoih bek nai lo hi. Ka nei ding hi ci-a pastor mai-ah ka kiciam ding kisam hi. Tua dan lian mah in ah Jesu up bek pen hoih bek nai lo a, Satan in zong a um hi a ci ve ahi na. Mi hoih mahmah ahihzia gen pongmawk pen hoih bek nai lo hi. Sunday school pai bek khawng zong hoih bek nai lo hi. Nangma deihtelna mah ah ka honpa gumpa in ah ka sang hi na ci ding kisam hi, na ci nai hiam tua pen? Kitenna tawh kisai pen tulai khangnote na theih loh khat thei hi ing. Kikhopna pen a kipatna hi pan hi. Tu-in ah zong Khrist na sanna pen a kipatna hi pan lel hi. Kum 10, 20, 30, 40, 50, 60 na kiten khit uh ciangin ah, na na sepkhop khit uh ciangin ah, gelkholhna na neih khit uh ciangin na nuntakna uh kizom to pan hi. Kitenna pen nasepna hi. Kitenna pen maw honeymoon hi den thei lo hi. Kei a ding bel thutuam hi henla, no dingin zong thutuam hi inla, hong theihpih keng inla tua bel. Khristian nuntakna pen tua dan pian mah ahi ve. Khrist a neite hi cina, ka sang hi na cih ciangin ah Lai Siangtho in Khrist tawh a kiteng na hi uh hi hong ci hi. Amah pen mopipa hi a, eite pen a mote hi hang. Tua khit ciangin ah kum tampi tak Jesu zui ding le ama a dinga nuntak ding hi ta hi. Mainawtna na deih a leh, na ut a leh zuih ding thu pawlkhat om hi. Khrist sungah mai a nawt dingin pen Lai Siangtho in ah Khrist a umcilte pen naungek bang hi ci hi. Naungek. Khristian picing hi pah nai lo nei maw, Jesu na san cil a kipan. Sunday zingsang lam kikhawm cina, Khristian dangte in ah amah bel sauvei a khom tam, sauvei a piangthak tam ci-in ah kihuau sutsut uh hi. Sauvei a khom tam maw hong ci uh hi. Tua danin ah na cih ding uh hi lo hi. Mi thakte khawng pen maw, tha na piak ding uh hi zaw ahi maw. Na ki-it in ah no khat le khat na kipumkhat ding uh hi zaw hi. Hong hanciam theihna ding un ah no zong na hanciampih ding uh a kisam hi zaw ahi ve. Nang zong mai a nawt zel ding na hi ve. Ahi hangin ah Khristian biakinn ah a hoih lo mahmah thu khat piang thei zel hi. Ka tapa pen a pau theih cil lai a, a pau theih masak penpen, a gen theih masak penpen bang hiam cih leh, Daddy, tua hi len ahi ve gen theih masak pen. Tua ni pen ka lungdam dan ka khitui luang lo bek hi. Daddy hong ci in ah lungdam lua hi ing, kampau ding kisin ta, Daddy ci in ah. Ahi hangin ah kum 20 khit ciangin zong Daddy hong ci lai mawk leh, amah ah a man lo khat om hi ci ding ka hi ve. Tua dan mi pen tam mahmah hi hang. Mai nawt lo lua hi uh teh. Kum 20 val Khristian hi khit ciangin zong Daddy mah cici lai mawk leng, khang mahmah lo nei maw. Thunget khopna pai cina, pastor pa in Lai Siangtho mun sim ding hong ci, Lai Siangtho mun lot ngah gen ding hong ci in ah, Mi khat inah Johan a lian 3 a neu 16 hong cih lian cianginah nang pen, aw, ka gen sawm lian hi ven maw ci lian. Tua bel na theihsun hi lo, ahi a tua Lai Siangtho mun, Lai Siangtho mun dang zong thei lo na hi ve. Mi inah thugen dinga hong sap ciangin zong, a ken thu ngen siam keng ci pongmawk. Tua pi mah inah nang Khristian kici maw? Mainawtna pen Khristian ah a om den khat hi. Naupang banginah kipan hanga, tua cianginah Jesu theihna le hehpihna ah a khangto dingte hi hang. Tua inah thukham zuih dingte khawng khatna ah, khatna pen thungetna hi. Nisim inah thungetna hun zat den ding hi. Jesu nungzuite inah a gei-ah, Topa aw, thunget dan hong hilh in, ci inah ngen uh hi. Nang zong khe a pai ding na kisin hun lai om hi lo ahi a, aina le bicycle hawl le sakol tuan khawng na kisin laitak a om ve mete. Tua hi banginah thunget dan zong i kisin kul veve hi. Thunget dan pen na kisin ding kisam hi. Topa, thunget dan hong sinsak in, ci inah Khristian nuntakna ah pen lungleng taka om ding kisam sese lo hi. Kha Siangtho na sungah om inah Khrist na zuih lian cianginah, Khrist na san lian cianginah Kha Siangtho pen na sungah Khristian nuntakna na neih theihna dingin thahatna le hangsanna hong pia ahi maw? Na thungetna na lengah hong huh a, Lai Siangtho sung thu ah zong Kha Siangtho in pen i kicin lohnate, thungetna ding i theih loh ziate, i kammal, i gencian theih lohnate Kha Siangtho inah thunget dan hong hilh hi. Hih pen hong hilh ning ei. Mi tampi takte inah thunget ut keng, ka ut ciang bekinah thu ngen ing na cih mawk a leh na omdan man lo hi. A hun le a mun tawh kizui-in nisimin thunget hun pongman na neih ding uh kisam hi. Pasian tawh interview, appointment nei hing cih pen thei in. Gentehna inah zing ciang president tawh interview nei ding mang hi zenzen leh, zing na thawh cianginah president bel mu, president tawh kimuh ding ut nai kei kik ing. Ahih kei leh kumpinu tawh kimu ding hita, tu-in sangin bel mu nuam nai keng ci-inah hi lo hi. Na puan hoih penpente silh ding cina, Queen kumpinu a mu dingin na pai lo ding na hiam? I Pasian, kumpite kumpi, tote Topa pen nisiminah ama mai-ah hong ngak den hi. Nisiminah na ut hunhuninah amah tawh kiho theihna ding hun hong pia a, ahi hangin Pasian tawh na appointment uh pen nang zui, nang palsat pahpah hi teh. Na ut loh penpen hun laitakah zong thu na nget ngeingei theihna dingin hun nang le nang kibawl in. Na sawmna pen thupi pen hi. Na ut loh thu na gen a leh na lungsim, na pumpi le na ngaihsutnate inah amau zong hong ut lo pah lel ding uh hi. Ka utna inah thunget dinginah kei hong sawl hi. Bang hang hiam cih leh thunget pen ka nasep hi mawk hi. Thunget pen nasepna ahi maw? Khat veivei cianginah Pasian tawh hun zang dingin gelkholhna ut lopi mah a na bawl tantan cianginah tua hun pen hun manpha penpen le thungetna ngah, thungetna dawnna na ngahna ding hun hi thei kha ding hi. A nihna ah pen Lai Siangtho simna hi. Lai Siangtho pen Khrist om takpi hi cih teci panna hi. Piancil paninah Mangmuhna ciang dong pen Khrist thu vive a tamzaw gen hi. Job in pen Pasian thu pen ama antak sangin zong tam a nekzawk thu gen hi. Lai Siangtho in pen thuhoih zuih ding le i khantoh theih nadinga sim dingin hong pia hi. Lai Siangtho in pen i taksa, i pumpi bek hong khangsak lo a, ahi hangin i na pumpi sungah pen Kha Siangtho om hi. Na pumpi sungah pen a tuamtuam mit, nak, bil, khut le khe nei hi teh. Ahi hangin nangmah na hihna a kidawksak na kha, lungsim le theih tawntungna pen om ahi ve. Na hihna taktak a pawkhiasak na Kha Siangtho zong ahi pen, na hun khempeuh pen na taksa a khanna dingin na zat a leh, tuni a hong paite zong an na nek ding uh hong lamen ing. An nek ding na mangngilh ngeina, kizep le man mai-a din cihte khawng na pumpi kisap khat peuhpeuh na mangngilh ngei kei hi. Tua hi leh na kha i a kisap e leh na pumpi kisap bel sep loin om lo hi teh. Ahi hangin na kha i kisap pen bel mangngilh in, na pumpi si dinga hanah kiphum lel ding hi. Na kha pen nungta dinga nungta den ding hi. Na hun khempeuh na pumpi bek kepna dingin zang cina, Na kha nuntakna bel nusia leuleu hi teh. Koi bangin a kha pen vak ding i hiam? Bang an pia ding i hiam? Lai Siangtho sim, Pasian thu simna hi. Kua hi na hiam cih ken hong thei lo hi ing. Lai Siangtho simna pen na nelhsiah khak a leh daupai takin ah nungta thei lo ding hi teh. Ka gei-a hong pai mi tampi takte i gen pen, thu ka ngetnget hangin a phik ngah ngei kei hi. Ka nuntakna thahatna ka nei kei a, lungnopna zong ka nei kei a, Khristian hi napi lungnop khamuanna nei thei lo hi ing, ci mawk uh hi. Dotna khat ken tuate ne dong pahpah hi ing. Na Lai Siangtho nisimin na sim ngei hiam? A phi hong dawn kikna pen kun kawmsa in ah, a sim ngei lo ci pahpah uh hi. Pasian in Lai Siangtho sungah na kisap ding na teng koih hi ve aw. Sim inla, en inla, na lungsim khempeuh tawh Lai Siangtho sim dan pen zahtakpi mah a simna, zahtak kawm takin sim inla, Pasian tawh na ki-interview na mun uh ahi ve. Pasian in hong hopih ding hi cih lametna tawh Lai Siangtho sim inla, hong hopih masiah sim in. Tang khat bek na sim ciangin zong na lungsim khempeuh pia in. A lian khatna sung na sim zongin na lungsim khempeuh tawh sim in. Lai Siangtho na lem sim in. Pasian kiangah lamet khat nei den inla, amah muanna tawh sim den in. Kha Siangtho in ah Lai Siangtho a gelhte pen nakpi takin a huh thei hi. Kha Siangtho in ah hih Lai Siangtho thu pen olno takin ah hong hilh cian lel ding hi. Ken zong Lai Siangtho sungah telsiam loh ka neih hun ciangin ah, khukdin in ah Topa hong hilh cian in ka cih ciangin ah, a khiatna pen Kha Siangtho in ah hong hilh pahpah mawk hi. Lai Siangtho tawh na hun awngte zang inla, na sim ciangin zong na sep hamtang ding a sem cih dan hi lo zaw in, minit 15, 20, 30 ahi phial zong, zingsang tung ahi zong, na lupna khan le na inn na pusuahsan ma-in nai lang beek Lai Siangtho sim nadingin le thunget nadingin hun zang zel inla, tua hileh sun thapaihna hun zat dan zong hong kilamdang mahmah ding hi. Zingsang sim thu ngen cina, Lai Siangtho na sim nak a leh huih tungah a pai mahmah tawh kibang ding cina, na lungnop mahmah ding a, na kalsuanna hong zang mahmah ding a, na maitaina mite in mu ding a, na nuntakzia nakpi takin hong kikhel ding hi. Khristian nuntakzia ding a, a thumna pen thuman zawhna na nuntakna sungah a om ding kisam hi. Haksatna i tuah hun ciangin ah i Khristian nuntakna pen nusia pahpah thei zel hi hang. Jesu in zong nuntakna lampi pen neu hi ci hi. Lai Siangtho in zong Khristiante pen galkap, haksatna a thuak ding, galkap hoih mahmah banga haksatna a kantan dingin Jesu in zong Paulu le Timoti kiangah na hilh hi. Khristiante pen kitup dan zong a siam, a pumpi le a siamnate a tel mahmah, a kidek thei hi ci-in ah Thuciam Thakna ah pen Khristian nuntakna hilhcianna tampi tak om hi. Kilai dan, kibuan dan, tai dan, nasep dan, haksatna, thuakzawhna, kidekzawhna, lungkhamna, hih teng khempeuh pen Thuciam Thak a Khristian nuntakna hilhcianna hi gai hi. Thumanna a neih ding kisam hi. Hihte in ah i lungsimte hong buaisak a leh i paihkhiat ding kisam hi. A nin peuhmah a en lo dingin le a hoih lo peuhmah a ngaihsun lo dingin i lungsim pen i siansuah ding kisam hi. I lungsim le i kha an a vak thei lote pen zong a simin zong sim kei ni. TV a i muh zelte, a piah uh, hong lah uh a hoih lote hangin ah i hunte mawk beisak kei ni. I ngaihsutnate khawng omsak mawkmawk kei ni. Eimah in kemcing ni. I leite zong, Topa, ka muk hong kepsak in, ci-in ah i hunte zong tua bangin ah kemcip ni. Nite hunte sia mahmah ta ahih manin ah i hunte pen mawk zat nawn kei ni. Hih hun manpha, a manpha mahmah hong piakte pen lakik thei nawn lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian kiangah ap mai in. Hih ka pumpi, Kha Siangtho biakbuk, biakinn pen, Lai Siangtho in ah ka pumpi ah pen kidekzawhna a om ding hi, ci hi. Kidekzawhna. Jesu in ah a lungduai mite in thupha ngah ding uh hi, ci hi. Kidekzawhna le migitna ahi ve, tua pen i gen. Kidekzawhna nuntakna i neih ding kisam hi. Tuni in ah kidekzawhna a nei mi tawm mah si hang. I Khristian nuntakna le i nasepna lampi khempeuh ah kidekna, kidek kidamna kisam mahmah ta hi hang. Kidekna a om lohna munah Khristian tampi tak puksak hi. Kidekzawhna a om ding hi mawk hi. Tua ciangin ah Khristian nuntakna ah pen biakinn om leuleu in ah Robinson Crusoe Khristian pawl a cihna zang i uh hiam? Khristian dang a phuan dingin amau le amau kituam lak uh hi. Hih dan pen Lai Siangtho sungah om lo uh hi. Khristiante kikaihkhopna pen ei le ei a i deihtel theihna hi lo a, i kisap hang hizaw hi. Pasian adinga i kimuhkhop ding kisamin hih pen i mawkzat ding hi lo hi. Lai Siangtho in ah biakbuk pen lenggui bang hi. Hiang tampi tak a nei, nungta a omkhawm, Khrist pumpi tawh a kihenkhawmte hi ci-in ah gen hi. Veng tuamtuam ah biakinn om zihziah in ah leitung bup biakinn a member khat hi ing kei zong. Ahi hangin ah ka veng kikhopna vawh bel kei kihel ngei keng na ci khak a leh galkap ka hi a, ahi hangin ah gal ka do kei ding hi cihna tawh kibang hi. United Nations dante khawng nipi khuavak nei in ah United Nations ah va pai hi ing. Mr. Hemesol tawh kihona ka neih laitak un ah inn pualam a lan dial tuamtuam a kikhai pen inn sung panin ah paden pah panin ah mu thei hi ing. Hih pen pawlkhat leitung mun tuamtuam, gam le state a neu zute a a kizomkhiate hi. Hih takah zong Khristian biakinn thupi mahmah mun tuamtuam a a kizakkhia nei hi hang. Lutheran-te, Baptist, Presbyterian, bang pawlpi bang pawlpi ahi zong Khrist i teci panna mun hi a, Khrist a kipahtawina mun ahih nak leh pai lel ding hang a, biakinn mainawt theihna dingin nakpitakin hanciam lel ding hi hang. Biakinn pen Pasian phatna ding mun hizaw hi. I sumpi le i neih bangbangte i apna ding mun hi. Tuzan pen kigin ni zan hi in ah, zing ciangin ah na vekpi un a kikhop ding uh hong lamen ing. I vekpi in ah zing ciangin ah Pasian biakinn ah pai ciat ni. America mipi teng khempeuh Pasian in biakinn ah kikhawm dingin hong sawl hi. Hih pen phawk tawntung in. Pasian biakinn ah na muanhuai theih kei a leh Khristian nuntakna le khamuanna taktak ngah ngei lo ding hi teh. Na biakinn adingin ding tawntung in. Mi pawlkhatte in, ken biakinn hoih penpen zong ing ci kha thei ding hi uh teh. Mu tuan kei nu teh tua dan. Biakinn hoih pen zong mu zen mah lecin zong, kikhawm mah lecin zong, ahi hangin ah nang na kihelna hangin biakinn hoih pen ahihna bei zaw kha lai ding hi. Leitung mun tuamtuam pai khin ta hi ing. Biakinn tuamtuam zaval bang mu ta hi ing. A hoih pen cih ding bel thei tuan lo hi ing. Cikmah ciangin ah om ngei lo ding hi. Jesu in ah nungzui 12 nei hi. A hoih pen a vekpi un hi tuan lo uh hi. Judah in ah amah paisan in, Peter in zong amah khatvei na nial in, singlamteh a puak laitakin zong a vekpi un a taisan mang gai uh hi. Biakinn ah pai inla Khrist adingin sem in. A tawp penpen adingin ah Khristian i cih pen Khrist adinga teci pangte hi ding hi. Bang a na theih tua leh bang teci pang ding? Na nuntakna ah teci pang hi thei hi teh. Na maitaina, na luhekna, na citpiakna, na migitnate tawh Khrist adingin ah na sem thei hi teh cih kiphawk tawntung in. Nuntakna a kipuahpha, Khrist nangma sunga hong tenna nuntakna, a tang mahmah nuntakna na neih pen mi in ah hong muh ciangin ah hih pen hong dong ding uh a, na thusim bang hiam? Ken Jesu thei hi ing, ci thei ta ding hi teh. Jesu thupitna mu ding cin a, Pasian thupitna pen na sungah om ding hi. Na nasepna khawngah kimusak in. I sumbawlna khawngah ngianzat ding hi vet lo hi. Kha Siangtho nasepna pen deihsak ding hizaw hi. I nasepna khawngah pen Pasian thupitna muhsak ding hizaw a, muanhuai takin factory a, company a sem na hi a leh muanhuai takin Pasian mitmuh ah na pi, na boss te ading bekin sem hi loin, union ading bek hi loin, Pasian na lungdamsakna dingin zong na a sem hi teh cih kithei tawntung in. Na sem na hi a leh Khrist adingin a sem hi teh. Khristian na hi a leh amah pen nambat khat a na koih ding kisam hi. Lai Siangtho in ah Khristiante pen khualzin, Khrist adinga teci pangte hi hang ci hi. Lai Siangtho in ah mi tuamtuam Khrist in a zopkhawpte hi hang. Hih leitung mawhna le a lipkhaphuai taka gamtatna ah pen Lai Siangtho in Pasian a dinga teci pangte hi ding hi hang ci-in hong gen hi. Mun khempeuh ah zuau genna, muanhuai lohna, lunggulhna a kihhuai, mi sanga thupit nopzawknate, leitung thupitna in mihingte a buaisak zia mu hi hang. Aw, Khrist kiangah na lungsim pia inla, nangmah ah tua Kha Siangtho hong teng dinga, Khrist a dinga teci pangte hong hi ta in. Na tenna vengah gah hoih gah inla, midangte a dingin a khuavak hi inla, mite in Khrist tawh na nuntakna na zat zia hong mu ta hen. Upna tawh nuntakna a siangtho mahmah nei ta in. Tuzah in hih kong dong kik nuam hi. Khristian na hi hiam? Tua pen na nuntakpih hiam? Khristian ettehtak na nei hiam hong ci keng. Biakinn ah na kikhopna mun hong dong keng. Kong dot pen hih ahi ve. Khrist tawh na kimu nai uh hiam? Kilamdanna na nuntakna a piang nai hiam? Khrist nungzuite tona na sang ngam ding hiam? Muanhuai takin na nungta hiam na cih nai kei a leh, tuzan a kipanin kipan ta lo ding na hiam? Tua kipan, tu mahmah in, Topa, ka nuntakna nang kong ap hi. Ka lungsim le ka kha kong pia hi. Ka mawhna le ka kicin lohnate hong maisak dingin Khrist nangmah kong zawn hi. Ama nasep le amah zui nuam ta ing. Ka mawh kimaisak khin ta hi cih leh vangamah pai ding hi ing cih ka thei nuam hi. Ka innkuan sungah le ka nuntakna ah, ka nasepna munah ka kikhelna muh ding ut hi ing. Khrist adingin ah kei zong ka khuavak ka tangsak nuam a, Khrist adingin ah teci a pangte ka hi nuam hi. Khrist tawh lungnopna nei ta, lungnopna lunggulh ta ing ci ta in. Mi tampi takte pen Khristian hi ing ci napi-in khamuanna, lungnopna, itna, lawpna, Pasian tawh vakkhopna a nuntakna uh om lo hi. Heh baih mahmah uh a, hazatna lungsim lianpi nei uh a, na kiphasak lai uh hi. Khristian nuntakna pen hih dan ding hi lo ahi maw? Na lungsim pen Khrist pia inla, tua munah tengsak in. Tuzan in ah pawlkhatte in a khatveina dingin na nuntakna Khrist pia kha na mah ni teh, midangte zong tuzan in ah a thakin hong ki-ap kik unla, tuzan in ah a thakin Pasian kiangah ki-ap kik ning, amah ah ka ki-ap ding hi, ci-in, ci-in. Pasian in hih lai munah mi tul tampi takte hong hopih hi. Na vekpi un ah, na vekpi vua muh dingin Pasian hong kilak ding a, ama kiangah ka nuntakna pia ta ding hi ing. A singlamteh ah ka mawhnate pulakin ka pai ding hi. Topa kiangah ka kipia ding hi, ci-in hong zawn nuam hi ing. Na tutna mun uh panin inn tungah a tute zong a nuai lamah hong pai dingin hong zawn nuam ing. Hih tak ka mai-ah hong ding unla, Khrist ah ka kipia hi a ci thei dingin na lawmte, na innkuanpihte, na pawlpite a om zongin a hong ngak ding uh hi. Tu-in ah hong pai dingin kong zawn a, lukunsa in ah, mitsisa in, lamakaite in la na sa unla, nu le pa, nungak tangvalte aw, na ut hunhun uh ciangin ah Khrist kiangah pai nading hun nei nawn lo kha thei ding hi teh. Pasian Kha Siangtho in tuzan in ah nang hong zawn hi. Mi tul tampi tak hih lai munah a omte ah pen Kha Siangtho in na sem hi. Tu-in ah tu mahmah in Khrist kiangah na kipia thei a, tuzan in ah ka kipia hi ci-in biakinn ah a kikhawm Khristian tampi tak hi uh teh cih hong thei ing. Ahi hangin ah Pasian kiangah hong ki-ap kik inla, Pasian kiangah Khristian nuntak ding zia taktakin nungta ning ci-a kiciam kawmin Khristian taktak hi ta ding hi teh. Tu-in ah hong zawn nuam ing. Building sunga teng khempeuh ding unla, hong pai un, hong pai un. Tuzan in ah Khrist kiangah ka nuntakna ka pia hi ci-in, Khrist adingin ka nuntakna ka pia hi ci-in i vekpi-in ki-ap ni. Hih munah nong paikhiat uh ciangin thungetna tawh Lai Siangtho simna nei ding hang a, na lawmte ahi zong, na innkuanpihte a om a leh hong ngak ding uh hi. Hong pai un. Ahi hangin tu mahmah in hong paikhia unla, Topa, Khrist ka um ta ding hi ci-in hong pai zel unla, lamakaite in la a saksak laitak unah hong pai zel un. Hawle, hong pai zel un, hong pai zel un. Halleluiah, hong pai zel un. Mipite hong pai laitak inah na nuntakna sungah Jesu a lut dingin zawn inla, Topa ci inla, mihing thakah nang hong bawl ding hi. Na nuntakna khempeuh a thakinah hong bawl ding hi. Tu-inah amah kiang zawn in. Topa in thupha hong pia ta hen.